Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. URR UDP, Road to the State House, m be ali bee kontoŋ na. Feŋ feŋ niŋ a mu UDP diŋ 100%, i be duniyaa daa wo daandi, n na kontoŋ na duwaa be ali moo bee. Kabiriŋ tuma na UDP Women's Political Party, m be kafoo moo bee kontoŋ na. Foday NM Dramé la groupe moolu, m be ali bee kontoŋ na, aniŋ Foday Danjo, chairman Foday Danjo groupe moolu, m be ali bee kontoŋ na, aniŋ Seni Danfa la groupe moolu, ka taa bula CRR UDP groupe moolu, m be ali bee kontoŋ na, aniŋ Better Gambia UDP kafoo dunkee moolu, m be ali bee kontoŋ na. Feŋ feŋ niŋ a mu UDP diŋ 100% ka taa bula fo Danfa Kunda UDP 100%, m be ali bee kontoŋ na. Aniŋ Lamin Khan Fans Club, UDP, m be ali bee kontoŋ na. Ibrahima Soriba UDP groupe moolu, m be ali bee kontoŋ na. M be UDP groupe muumee bee kontoŋ na, meŋ be daa wo daandi, n na kontoŋ na duwaa be ali muumee bee le. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, tentoo Mansa Talla. Sunkaroo a naata hayira niŋ hayira, a banta hayira niŋ hayira. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, tentoo Mansa Talla. Ali mu bee maabee la jaaribii ɲoŋolu na. A si naa tiligandi, a si naa sama, Ala maŋ a ke la m bee ɲaa la. Ka m bee so siimaa, baani jaata kendeyaa la, harijee fanaŋ aniŋ labaŋ kuu ɲumaa. Ka m bee sutura, ka m bee tanga, ka m bee kisi ka taa koo niŋ masiiba kuwolu ma, ka saabu ɲumaa bula n niŋ ali muumee bee la. Hayiroo jamaa, a be Allahu subhanahu wa taala bulu, Ala Mansa Talla ka wo dii n niŋ ali muumee bee la. Taamalaa sigilaa, Ala mu hayiri ke la n niŋ ali muumee bee. Ala mu kayiti kuwo sooneyaa la, Ala mu dookuu sotoo sooneyaa la, Ala mu businessoo samba la ɲaato. Haajoo jaaroo, a be Mansa Talla bulu, Ala mu n niŋ ali bee la haajoo jaara. Ka n niŋ ali sutura kabiriŋ duniyaa fo laahira. Ka kayiti kuwolu sooneyaa, ka dookuu sotoo sooneyaa, ka businessoo samba ɲaato. Minnu fanaŋ be siloo kaŋ, ka siloo sooneyaa, minnu be badaa ke, i be ɲimmaa duŋ kuu hayira to. Soto koolaa fo, Ala mu n niŋ n baadiŋ misilimoo bee kisi la a ma. Ala kana n dodoŋ fo kontoŋ simandaa sama la. Na baadiŋyaa, Ala kana fintoŋ bula a to, Ala mu n jarabi la ɲoo kanoo la. Ala mu n diyaa ɲoo ko sukuroo niŋ liyo. Na kafoo fanaŋ, Ala mu a taxa la ɲaato. UDP Mansa Kunda, Ala mu Ala ka a naati Gambia bankoo kaŋ. Ala kana a fo n dodoŋ niŋ kooma, Ala mu a ke la m bee ɲaa la. Kiilaa niŋ kiilaa la moo horomoo. UDP Mansa Kunda, Ala mu Ala ka a naati Gambia bankoo kaŋ. Ala kana a fo n dodoŋ niŋ kooma, Ala mu a ke la m bee ɲaa la. Kiilaa niŋ kiilaa la moo horomoo. Yaa Rabbi, yaa Rabbana Ala, semboolu Maariyo, i dammaa doroŋ ne mu mansoo ti, mansoo meŋ si a joŋo deema. Ɲiŋ sunkari baa horomoo to, Laylatul Qadroo meŋ bota a kono teŋ, aniŋ sunkaroo meŋ bota a kono teŋ, a horomoo to, Ala Maari Mansa Kalla, Ala Mansa Talla na duwaalu muumee bee jaabi. Ala mu ɲooku ɲookoolu bee barakoo bo la, Ala mu jaata kendeyaa sabati la. Fitinoo be daa wo daandi, Ala mu a wuli la jee, Ala mu hayiroo niŋ tenkuŋo sabati la. Kiilaa niŋ kiilaa la moo horomoo to. Goleyaa, Ala mu a bayi la duniyaa to kono naano, Ala mu sooneyaa naa la. Jaxoolu, Ala kana i sawoo ke doo to, Ala mu i tengireŋ na, Ala mu i waaɲaari la, Ala Mansa Talla guwana kanoo te i dammaalu teema. Saajii fiŋolu mennu bota n kono, Ala kana i sawoo ke doo to, kiilaa niŋ kiilaa moo horomoo. Ala mu patii koteŋ moolu sonne meŋ ɲaa yelema la, i bee ka naa UDP kaŋ, Ala mu Ala ka wo ke n ye, Rasuulu horomoo to. Yaa Rabbi, yaa Rabbana, Ala mu teebeŋ kambeŋ sabati UDP diŋ dammaa teema, Ala kana kawwaali naati, Ala mu n diyaa ɲoo ko sukuroo niŋ liyo, kiilaa niŋ kiilaa moo horomoo. Ala kana n ɲina ɲoo ku, Ala mu hakkiloo tu la ɲoo kaŋ suutoo niŋ tiloo. Ala kana n fo kontoŋ simandaa sama la. Ala mu haajaaroo ke la m bee, kiilaa niŋ kiilaa moo horomoo to. A be sooneyaariŋ moo wo moo niŋ bulu, Ala Maari Mansa Kallanke, Ala mu ŋa n kooma fele ɲoo ma, kiilaa niŋ kiilaa moo horomoo. Ka kuto sooneyaa ke m bee, na dimbaalu samba ɲaa, Ala mu Ala ka a sooneyaa m bee bulu. Ala mu n sutura la, Ala mu n tanga la, Ala mu n kisi la ka taa niŋ ka taa koo niŋ masiiba kuwolu mennu la muumee bee la. Harijee firiŋ baa, a be Allahu subhanahu wa taala, Ala Mansa Talla ka wo dii n niŋ ali muumee bee la. Na kafoo, Ala mu a taxa la ɲaato, Ala kana a murundi kooma. Ala mu n diyaa ɲoo ko sukuroo niŋ liyo, Ala kana n ɲina ɲoo ko. Ka neema niŋ kafari ke n na saawunte furele, ke jaati ka Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. M be groupe dunkee bee kontoŋ na, meŋ be daa wo daandi, m be a fo la ali muumee bee, ali si hee katu n ye, ali si hee katu n ye. Inshallahu, inshallahu, m be Ala daani la fo Ala si m bee maabee jaaribii ɲoŋolu na. Inshallahu subhanahu wa taala baraka. Niŋ wo bota jee, bituŋ kibaariyaa, m be naa kibaariyaa dii la. M be naa kibaariyaa dii la, m be naa kibaariyaa dii la. Ali bee si i tuloo loo, meŋ be daa wo daandi, feŋ feŋ niŋ a tuloo ka n na kumakaŋo meŋ, m be naa kibaariyaa dii la groupe dunkee muumee bee la. M be kibaariyaa dii la UDP diŋ muumee bee la. Executive-olu, ali bee, m be ali bee kontoŋ na. URR executive-olu, aniŋ UDP faŋo bee la executive baalu. Yoo, m be naa kibaariyaa dii la UDP diŋ muumee bee la, meŋ be daa wo daandi, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, ali si ali tuloo loo. Inshallahu, ali niŋ ali baadiŋ kanunte, ali la PRO baa le mu, meŋ keta Baba Sey Jawara ti Cammoy. M be Cammoy saatee kono jaŋ. Ala baraka, ala baraka. Thank you, bye. M be naa kibaariyaa dii la ali la saayiŋ teŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yoo, URR UDP Road to the State House, m be ali bee kontoŋ na. Ali niŋ ali baadimmaa, ali kanunte, ali la PRO baa, URR bee PRO baa, meŋ keta Baba Sey Jawara ti, Cammo ye. Yoo, kibaariyaa felenti, kibaariyaa fele, wo mu muŋ kibaari le ti? Wo le keta ɲiŋ ti ko n na chairman baa, meŋ keta Sambu Fati ti, Koba Kunda la musu kafoo chairman baa. Wo le keta Sambu Fati ti, Fati Haydara. A ko ɲiŋ aramisa naalaa, a be a dimmusoo biti la. A be a dimmusoo biti la. Feŋ feŋ niŋ a mu UDP diŋo ti, kabiriŋ Kartong fo Koina, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, baa koto fuloo muumee bee, ka i taa kabiriŋ Sara Bojo, ka taa bula fo Koina kaŋ. Baa koto fuloo muumee bee, kabiriŋ Mandinkala, Jahankala, Suruwa, Sarahulle, Fula, Bambaraŋ, sii wo sii, Serere, Manjaka, Papelo, Mansuwanka, a bee la kerekere buɲaa felenti. Sambu Fati, n na chairman baa, Koba Kunda musoo UDP la kafoo ɲaatonkoo, i la chairmanoo, Sambu Fati. Wo le be a dimmusoo biti la aramisa naalaa. A ko UDP diŋ muumee bee buɲaa be jee. Ba Useni niŋ a la exécutifoolu, ali bee la kerekere buɲaa fele. Musoolu baa Jaranin Samura, aniŋ musoolu faa meŋ keta Alaye Kuruba Silla ti, ali bee la kerekere buɲaa fele. Mandinkiŋ Amadu Kora, i niŋ i la dimbaayaalu muumee bee, ali bee la kerekere buɲaa fele. M bariŋ baa karamoo Fati, bituŋ ali bee la kerekere buɲaa felenti. Ka taa bula feŋke, Nkumba Kora, bituŋ i niŋ i la kafoo dunkee muumee bee, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Sambala Tembeli ɲolu, ali bee, alifaalu, Alaye Fansulu, Sinteetilu, Moro Danfaalu, bituŋ ali bee la kerekere buɲaa felenti. Fode NM Dramé, i la buɲaa felenti, Fode Danjo, i la buɲaa felenti, aniŋ kafoo duŋ toomaalu muumee bee, ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo baŋ. Ka i taa kabiriŋ Jumara, Sandu, Fuladu, Tumanna, Kantora, Wuli East, Wuli West. Ali bee la kerekere buɲaa felenti, Fuladu. Ali bee la kerekere buɲaa felenti. Feŋ feŋ niŋ i tuloo be ɲiŋ kumakaŋ la, i si a kalamuta ko Sambu Fati Base Koba Kunda. A bota Limbambuli le, Mandinkala, bari bii a be sigiriŋ Base Koba Kunda le. Wo le ko a dimmusoo aramisa naalaa a be a biti la, a be a samba la a keeyaa. Feŋ feŋ mu UDP diŋo ti, kabiriŋ kee to fo musoo to, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo baŋ. Feŋ feŋ niŋ i tuloo be n kumakaŋ la, i si a loŋ m be looriŋ ite tiimaalu faŋo la bundaa daa. Sambu Fati, wo le be naa dimmusoo biti la aramisa naalaa. Kafoo dunkee muumee bee la kerekere buɲaa felenti. Feŋ feŋ mu UDP diŋ 100%, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Ba Useni, i niŋ i la exécutifoolu, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Feŋ feŋ mu UDP diŋo ti, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Mayor Bensouda, ka taa bula Mayor Rohey Malick Lowe, Chairman Yankuba Dabo, Chairman Landing Sanyang, ali bee la kerekere buɲaa felenti. N na media keebaa, meŋ keta Fode Sise ti, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Ka taa bula security la keebaalu la, m bemba Kanute niŋ a la groupe moolu, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo baŋ, i si a loŋ m be looriŋ ite tiimaalu faŋo la bundaa. M baa Jalaŋ, Yaayi ɲolu, Joŋ Foloolu, Baa Kurusalu, aniŋ n na campaign manager meŋ keta Sara Bati, aniŋ a la kafoo dunkeelu muumee bee, ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo baŋ, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Inshallahu, Sambu Fati, wo le ko a be a dimmusoo biti la aramisa naalaa. Feŋ feŋ mu UDP diŋo ti, ali bee la kerekere buɲaa felenti. N na tabirilaa baa, meŋ keta Bansaŋ Tambajaŋ, aniŋ a la groupe moolu muumee bee, Wuli East aniŋ Wuli West, ali bee la kerekere buɲaa fele. A faŋ Baba Saho, ali muumee bee le mu. Yaa, ka taa bula n na garange keebaa la, meŋ keta Alaye Musa Jaŋ ti, Wuli Fode Kunda, n na PRO baa. I la kerekere buɲaa felenti. I niŋ Wuli Fode Kundankoolu muumee bee. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yoo, n na seexoo, n na seexu baa, meŋ keta Fati Haydara ti, meŋ keta Dino Haydara ti, Kantele Kunda, Kantora bankoo kaŋ. I la kerekere buɲaa felenti. I niŋ i la dimbaayaalu muumee bee, ali la kerekere buɲaa felenti. Ibrahima Dramé, ali la kerekere buɲaa felenti. Diaspora ɲaatonka baa, meŋ keta MB Kulubali ti, i la kerekere buɲaa felenti, aniŋ diaspora moo muumee bee. I niŋ i la kafoo dunkee muumee bee, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Sambu Fati, a ko a be a dimmusoo biti la aramisa naalaa, ali bee la kerekere buɲaa felenti. Diaspora, siŋiri jamaa balundulaalu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Alhamdulillahi rabbi, kontoŋ simmaŋ daa sama, niŋ i ye a je a sooneyaata moolu mu bankoo kaŋ, Ala taa koolaa, atelu diaspora moolu le mu. Woto ali bee kerekere buɲaa filenti. Sambu Fati, a daa misa naa la, a be a dimmusoo biti la. Feŋ feŋ niŋ i tuloo be ɲiŋ kuma kaŋ, i si a loŋ ko, i si a kalamuta wo ɲaa, Sambu Fati be a diŋo biti la, a daa misa naa la. PRO baa, meŋ keta Baba C. Jawara ti, wo la kibaariyaa si n daa ali muumee bee ma. Moo kana a fo m maŋ a mee de. Sula kana to suta kono wo loŋ. Bee ka koobaa kundaa bayindi wo loŋ. Insha Allahu, Jigi Tarawale, i niŋ i la koobaa kundaa kafoo, musu dunkee muumee bee, kafoo muumee bee, ali bee kerekere buɲaa felente. Insha Allahu subhanahu wa taala barakaatu. Tarawale, niŋ i ye a mee Joob, wo le mu Tarawale. Baaba niŋ Tarawale, bitele buɲaa baa felente. Niŋ i ye a mee Tarawale, wo le mu Joob, niŋ i ye a mee Joob Tarawale. Muhammad Fati, bitele bee la buɲaa baa felente. Insha Allahu subhanahu wa taala baraka, ala baraka, ala baraka. Ali niŋ ali baadimmaa, ali kanunte le mu, meŋ keta Baba C. Jawara ti, PRO baa, Camoy saatee kono. Emel Suso, bituŋ i la kerekere buɲaa felente. A bee si a kalamuta wo ɲaa. Aliou Kuyate, bituŋ i la kerekere buɲaa felente. Insha Allah, ala baraka, ala baraka. Thank you, bye.